warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, perkenalkan, nama saya Muhammad Nizam. Saya dokter muda yang sekarang lagi bertugas di ilmu kesehatan anak. Nah, hari ini saya ingin menyampaikan informasi sekitar pertusis. Nah, pertusis itu sendiri pengertiannya adalah batuk rejan yang kita kenal dalam istilah umumnya. Itu infeksi yang terjadi pada saluran pernapasan disebabkan oleh bakteri yang bernama Bordetella pertussis. Sebab itulah namanya penyakit pertussis. Biasanya kita kenal sebagai batuk 100 hari karena memang manifestasi klinisnya anak-anak yang terkena pertussis ini akan mengalami batuk yang tidak kunjung sembuh, lama gitu. Nah, gejala klinisnya adalah apabila kita melihat anak-anak yang dia batuknya keras, terus pas batuk mukanya merah, batuk dengan suara yang melengking, dan juga bisa terjadi muntah pada saat setelah batuk. Nah, itu bisa dicurigai anaknya terinfeksi pertussis gitu. Nah, transmisinya anak-anak bisa terkena infeksi pertussis apabila dia terpajan dengan batuk ataupun bersin dari pasien yang memang sudah terinfeksi pertussis sendiri, atau bisa juga dari sentuhan. Nah, yang kita takutkan dari infeksi pertussis ini adalah apabila anak-anak seperti bayi, terutama anak-anak bayi yang masih kecil, itu bisa terjadi gangguan pernapasan. Anak-anak bisa berhenti napas. Nah, berhenti napas sehingga terjadi kasus kegawat daruratan. Bisa juga menyebabkan kejang dan juga pneumonia. Nah, pengobatan untuk pertussis, apa yang bisa kita lakukan apabila terkena pertussis itu, kalau kita lihat anak-anak kita kok batuknya nggak berhenti-berhenti gitu kan, keras juga, batuknya keras sampai mukanya merah, bisa muntah gitu, segera bawa ke rumah sakit. Bisa di rumah sakit nanti dikasih antibiotik pertussis. Nah, bisa juga kita cegah supaya tidak terjadi pertussis adalah dengan melakukan vaksin atau imunisasi. Namanya imunisasi DPT, difteri pertussis. Nah, vaksin ini adalah membantu untuk mencegah terjadinya infeksi pertussis pada anak-anak. Walaupun nanti terkena pertussis, tapi gejalanya itu lebih ringan daripada anak-anak yang belum mendapatkan vaksin. Nah, mungkin itu sekian yang saya sampaikan tentang pertussis ataupun yang kita kenal sebagai batuk rejan, batuk 100 hari. Terima kasih.